Mu vanemad kindlasti pidasid eesti keelt ja kultuuri oluliseks ja õpetasid meil juba kodus eesti keelt niimoodi, et kui ma lasteaeda läksin õppima, siis ma inglise keelt ei osanud üldse. Ma ei tunne ennast Kanadas kui mingisuguse välismaalasena. Olgugi, et eestlus ei ole, ütleme, kanadalastele omane ja minu jaoks on eestlus väga oluline. Ma arvan, et nagu kui keegi teine vaatab väljaspoolt, siis nagu minu sõbrad, kes ei ole eestlased või tuttavad üldiselt, et nad ei näe minus võib-olla midagi väga erinevat. Võib-olla nad lihtsalt vaatavad, et see eestlus on temale nagu hobiks, nagu oleks kellelgi teisel, ma ei tea, mingid muud hobid. Samas ma arvan, et mõnikord mul tundub, et need sõbrad, kes ei ole, kellel endal ei ole seda sidet nende rahva ja pärimuskultuuriga, et nendel ikkagi nad on võib-olla selle võrra natukene vaesemad. Ma näengi ennast nagu osas sellest pikast ketist Eesti rahva ajaloos. Ehk siis vahepeal ma mõtlen, et oleksin ma sündinud, ma ei tea, 60 aastat varem, siis ma oleksin elanud seda elu, mida mu vanavanemad elasid ja oleks nagu pidanud tegema neid otsuseid. Ja kui ma oleksin elanud, ma ei tea, 150 aastat tagasi, siis ma oleksin olnud nagu ärkamisaja perioodil ja siis oleks pidanud nende nagu küsimustega tegelema, mida eestlased siis pidid otsustama. Et see kuidagi annab väga palju rahu tegelikult inimesele, et sa tead, kust sa oled tulnud ja mis sinu tagapõhi on ja mis sinu kultuur on. See mõte oli juba natuke aega olnud, aga väga nõrgalt niimoodi, et ma ei kujutanudki ette, mida see võiks tähendada Eestisse minna aega teenima. Ma ei mõelnud selle peale väga tõsiselt, sellepärast, et ma ei tundnud ühtegi teist noormeest, kes oleks Kanadast läinud ajateenistusse. See, miks ma Eestisse otsustasin minna ajateenistusse, seal oli kindlasti mitu tegurit mängus. Ma arvan, et kõige olulisem oli see, et ma ei olnud kunagi Eestis aastaringi elanud. Siis, kui ma Eestisse saabusin ajateenistusse, siis see kõik läks nii kiiresti, et ma jõudsin ühel päeval, ma tulin Lääneranniku Eesti päevadelt San Franciscost otse Eestisse. San Franciscost Tallinna siis läbi Frankfurti ja järgmisel päeval juba olin bussis Tallinnas, mis sõitis siis Võrusse, Kuperjanovisse. Ja ma arvan, et see lisas midagi juurde minu kogemustele, et kui ma käisingi motoriseeritud rännakul või nii edasi läbi Eesti põlde ja metsi või siis tegime seal kuskil metsas õppuseid, siis see ei olnud lihtsalt suvaline koht, vaid see oli ikkagi minu esivanemate maa ka. Osaliselt see on lihtsalt see, et ma elan Torontos ja mind huvitab eestlus ja kuna need kaks asjad kokku lähevad, siis nagu kõige loomulikum viis minul Eesti asju teha ongi elada kaasa siinse ühiskonnaga. Et oleks see side nagu Eesti ja Kanada vahel, sest ma näen selles meie ühiskonna tulevikku. Ma arvan, et meie ühiskond on juba päris palju muutunud ja kui ma varem rääkisin, et minu vanaemaga oli ainumõeldav eesti keelt rääkida ja ma arvan, et paljudel teistel oli ka, isegi kes eesti keelt väga hästi ei räägi, et nad vanavanematega ikka rääkisid, siis nüüd minu vanavanemad ei ole enam elavate hulgas ja ma arvan, et mida
nagu mida rohkem need esimesed Eestist tulnud inimesed kaovad, mis tõenäoliselt nüüd juhtubki järgmise 10 aasta jooksul või 15 aasta jooksul, et ongi olemas ainult need, kes on Kanadas sündinud ja need, kes on kunagi hiljem Eestist tulnud. Et noortel ei ole enam seesama side Eestiga, mis neil varem oli. See viis, kuidas seda eestlust siin hoida, on, et näidata noortele, et kuulge, Eesti on cool, nagu, et Eesti areneb edasi, Eesti on üks maailma edukamaid riike, et miks mitte, et